Khaih sunga om nu le pa sanggamte bek tham lo in ah, Facebook a om lawm it khempeuh i nuntakna sungah a kisam penpen damna ahih mah bangin ah, na dam kim tek uh hiam ci-in ah kong hopih masa hi. Topa Jesu hehpihna le i Pa Pasian hong itna, hong piak nopsakna nang le na innkuan sungah a tawntungin om den ta hen. Tuni in ah hun hoih hun nuam khat ngah thei in Pasian i kammalte lungngai thei dingin ah nuntakna hong kawm lai-in ludamna cidamna hong pia i Pa Pasian tungah lungdam ko masa ing. Tuni in ah i kikup ding, i lungngaih ding, tha i lak khop dingin ka hong teel in bang hiam cih leh David nuntakna tawh tuni in ah tha la ding hi hang. David nuntakna pen i theihsa hi. Sia tampi takin zong a ngensa hi. I neu panin zong i zakzaksa hi. Himah ta se le tuni in ah kong teel in ah ka nuntakna sungah thupi ka sak mahmah le mi khempeuh in ah i nuntakna sungah i tuahkhak thu pawlkhat tawh kituak sa mahmah kei ciangin ah tuni in ah hih tawh tha la leng ci-in ah ka hong teel ahi hi. Sia tampi takin ngenna zong za khin ding na hi uh ciangin ah tuni in ah kei kong ngenna pen a thak, no a dingin a thak zong hi thei ding a, ahi zong pawlkhatte a dingin zong a thak hi nawn lo ding hi. Ahi zongin ka nuntakna sungah hih kong ngen ding thu pen kei a dingin a thak sitset ahi hi. Hih thu in bang hiam cih leh Saul kumpipa kiang panin David a taina thu, tua sungah a thupi mahmah ka sak thu ahi hi. Samuel masa a lian 21 sung teng ahi hi. Ahi zongin ah hih i ngen ma-in ah a nung thu tawm i ngen pak ding hi. Saupi ngen ding ci leng i video te sau ding ahih manin ah tawmcik a nung thu kong ngen nuam hi. David pen Saul kumpi inn sungah a om Pasian a phat den David hi a, ahi zongin ah thu tuamtuam hangin ci ni. David pen amah i omna panin Saul in hong lakhia in ah ngalkap 1000 hong uksakin, ngamkuansakin, a tuamtuamin hong bawl toto in ah, ahi zongin ah hih Saul i ngaihsutna pen hoih lo lua ahih manin ah Pasian in a ta David na kem mahmah a, a sepna peuh ah matun daupai in, bek tham lo in ah Israel mi tampi takte in zong David it mahmah hi. Tua thu a theih tak ciangin ah David pen thah dingin ah a hong sawmsawm na i mu thei hi. Ahi zongin ah hih mun san takah Saul kumpi in David pen khatvei amah i mun panin lakhia in ngalkapte ukin koih a, a om hangin ah David pen Pasian tawh kalsuan den ahih ciangin matunin daupai hi. A nunungna ah thah dingin sawm cita a sawm tak ciangin ah David Saul kumpipa ngei panin ah hong taikhia hi. Hong tai tak ciangin ah bang kimu thei hiam cih leh, Nob khua siampi Ahimelek kiangah David hong tai hi. David a tai laitakin ah Lai Siangtho in pen amah bek hi ci-in ah na ngen hi. Tua mah bangin ah amah bek hong tai tak ciangin ah siampipa in zong lamdang sa hi. Tua tak ciangin ah, Samuel 21, Samuel masa 21 a neu 3. Tua ahih ciangin tu-in nang bang na nei hiam, an lum ngah hi kei leh hih lai-ah a om peuhpeuh hong pia in a ci hi. David Saul kiang panin ah lingin lau in a tai laitakin ah ngilkial in a omna i mu thei hi. Bangzah takin ngilkial ding, a ngilkialna thu khat hi a, bek tham lo in ah a lungsim ngimna zong tampi tak om ding hi. Ngalkap tampi takte ukin ngalsimna ah a ngualzo, a daupai, Pasian maipha a mu David pen tuni-in ah David ngei pan, Saul kumpipa ngei panin ah David a hong tai tak ciangin amah bek hong hi. Hih in hong phawksak bang hiam cih leh sanggam, tuni-in ah i nuntakna suah khat veivei ciangin ah i ngualzawh hun om hi. I ngualzawh laitakin mi tampi takte i nungzui in, mi tampi takte in hong pahtawi hi. Ahi zongin ah i ngual lel laitakin, ling in lau in, lamet beh i om laitakin i nung hong zui ding mi kuamah a kingah lo hi. David zong ngalkap tampi tak a ukpa hi a, Saul in zong a muan mahmah khat hi. Ahi zongin ah a haksat penpen hun laitakin kuaman a nungzui lo hi. Ahi zongin ah aman Pasian muanna tawh siampite ngei hong tuh hi. Thupi ka sa mahmah hi. Hih munsan pen bang thupi sa hiam cih leh, mihing ahihna tawh Paul zongin mundang ah tai in ngam sungah ngiakin om leh ahi thei lua hi. Ahi zongin ah kuamah zuansia lo, amah in a tai laitakin ah Pasian nasem ahi siampite ngei hong tun hi. Tuni-in ah hih in hong phawksak bang hiam cih leh, sanggam nu le pa, lawm itte aw, i nuntakna sungah i haksat pen laitakin, i beidon pen laitakin ah i kim i pam a, a pil a siam, a hau a neite ngei ah tai ding na hi masa lo a, Pasian ngei ah kiko in, Pasian siampi ahi i siate ngei ah thu ngensak in, amau tawh hun lakkhawm ding hi hang. Ka cihnopna in bang hiam cih leh, i haksat penpen laitakin ah leitung thu lamah tai lo in ah Pasian nambat khatna ah koih ding hi hang a ci nuam ka hi hi. Nihna ah bang ngen nuam ka hiam cih leh, David ngilkial in a om laitakin ah anlum tua laitakin om lo hi. Ahi zongin a siangtho penpen anlum om hi. A siangtho penpen anlum hong ngah hi. Lamet bei in a taipa, ling in lau in a taipa, ngilkial in a om laitakin Pasian biakna ding a kikoih ahi a siangtho penpen anlum hong ne hi, hong ngah hi. Hih in hong phawksak bang hiam cih leh sanggamte, i nuntakna sungah i haksat pen laitakin ah, i beidon pen laitakin ah, leitung lamah tai lo in, leitung thu lamah lut lo in, Pasian lamah i tai leh a hoih penpen Pasian in hong ngelsakna i mu ding hi. David zong sisiampi ngei pai lo in, mundang ah tai in, kumpi khat va beel leh ahi thei lua hi napi in, Pasian muanna tawh Pasian nasem ahi siampite ngei hong tun tak ciangin ah, a siangtho penpen anlum hong ngah in, a siangtho penpen anlum hong ne hi. A thumna ah bang ngen nuam ka hiam cih leh, David a tai laitakin ah a zat ding teipite, namsaute, la man lo, keng man lo ahih ciangin ah, khut nguak masuanin David pen hong tai hi. Ka nungah ngalte in hong delh leh ken bang tuak hi tam ci-in ah, ling in lau in a om David ahi hi. Ahi zongin ah siampite ngei hong tun tak ciangin ah, bang ngah hiam cih leh, Samuel masa a lian 21 a neu 9-na ah, siampipa in, Elah kuamah na that Filistia mi Goliath namsau en in, puan tawh kitun in, hih lai-ah siampi puan nungah a om hi. Tua na deih leh la in, bang hang hiam cih leh a dang om lo a, tua bek hih lai-ah om hi, a ci hi. David in, tua sang a hoihzaw a dang om lo hi, kei hong pia in, a ci hi. David in Saul ngei panin ah a tai laitakin ah a khut sungah teipi om lo hi, namsau om lo hi, khut nguak masuan in ling in lau in a taipa in kuamah i ngah loh ahi, amah i a that ngiat ahi Goliath i namsau, a hoih penpen namsau hong ngah mawk hi. Sanggam, tuni-in ah na nuntakna sungah, i nuntakna sungah bang kisam hiam cih leh, khut nguak masuan in i kalsuan laitak na leng in Topa in ei a ding hoih pen hong ngelsak ahi hi. Lungsim kitamzan in koi lam zuan ding, koi lam pai ding ci-in ah thei lo in khitui naptui tawh i om laitak na leng in Pasian in ei a ding hoih pen hong ngelsak ahi hi. David zong khut nguak masuan in a pai laitakin ah a hoih penpen Goliath namsau aman hong ngah ahi hi. Tuni-in ah i nuntakna sungah hih thu thum tawh tha i la ding hi.